Kigima omwanchi omulielia nigo cheragire chense to chabona morogobe sinerobiri ogwikira no kwenike mnango koletera ndamangana meyabu na bera kagwatika kora chinsemo karibu sana tusanga sobwa mugochaka bona iga gwika omwele nyara yonsi aboko yabwate gwetera sensemeri mitandao Facebook na boyigo YouTube gwetera Ensoko TV nchenkoro kwa Kerubo Frida otokubwatanira Barnabas Yondari na boyigo Joshua Nyauma asokwe nike mna chibicha niliogiria gwikira sole asinchire yabene kondu mwanchi mulielia yango tranyora asinchira yowenye. And I want to congratulate the governor of Samburu for pulling up his socks and the MCS of Samburu for the progress we are seeing in the delivery of health. Muraibense Dr. William Ruto kogokero Muraibe County ya Samburu asoko kine birengo byobachenu anena asaba subati na bana. We realized that there are no even matrons in the schools and the doors are locked at night. Ababwatani bakudeha kubolie serikali gotinyo bolendi bwa bana sichiskuru. This day is being commemorated for the first time in Wajir County in northern Kenya. Na sentunde ntangani kigima maiga ya Kenya kwa nyorobo sibole nige county ya Wajir eriganete gochengera lituko lyo kwa nyorobo sibole gose Madaraka Day. Abananchi bechinsemo chia liagwaro na boigo Nyakaranga imeyabukire bunge ya North Mugrange County ya Nyamira mbirero bale kubwatikana no komentikana kwibikorwa bibosali gati yabo boibi asiba mukira abanyanyimbo bigetaseni kya matongo asogosinyo gwikirania emirimo yabo yo kwimukiye gitambukire gucya asabasalia chingaki oroboti rokobekwa baukwana nabaliki bamangana maya bigetaseni yenso ko mubasolero asinsemo chiali agwaro imi sublocation ya Nyamonge nigabana inchabo basabira umujumbe Joash Nyamoko anyale kwimukiye gitambukire kya bwango mono yoko banganya abanyanyimbo bigetaseni kyo elio obolendi bonyale gutingirwa ase chinsemecho muria ikiagera abantu banyibeire kingoko banyibeire amatoke banyibeire kiregento ndigukura ngakura igo ngagenda baka matongo ngoika matongo ari polisi ngaruoronga ngarusingeri mbiri babwatwe tibabwatwe bona lende ngasinyurende gentongo kora ikero bangire banoba bari kaiga no bamenyete kaiga abanyinu buronge otokonyo ntoriko gesa avocado ntoriko gesa ngoko ntoriko gesa kawa amatoke mugondo batukoreire akaro twabwatiro moibi next speed twairire matongo kende nke yago korerwa na abaibi bekingoko bonongo ibabaremeji akaro omonto itwa marora akatambuka urubago rwarenge kwane akagumwa murone isiko akatambuka uronda akagumwa mamura omumuro omuntu isiko bona karo mwana ya minyoka akanyora kingoko kya yenji bwati ikurate gakwa chisirimbi kikabwati karo mugambi ajija abanyane nyombe ibao kana na kende ngeyo mwana ya gaswa nyomba akanyora ngoko esumyoire perusiriyo mutu eresu bulini bona karo bati kororo mugakwana no arenge mwakwana agakwana muna no baibi bare gaiga umungina bwo mucyoyo ngina kora abana abwaga ko mugako no muti okoboko bona kero mugako nako gendera ko batie bitiri abantu abakanda bakashika ne kibesa mwako nakauba ile nenkoro kumurini mugambi ekenyorori ya waru umuchando tubwata no buibi bore ekerengo keigoro muno bona buna nchigiti kulya chumatano kutura matange kenyumbuga kindiyeti ko chimwana ngarura abantu bali isku ngaline pikipiki ingwe kesiko nganya chibando chisiya lirensi chingoko cyane cyabwatu kokura tukaminyoki abantu bakatubura tukaira no muchibo ase amanye tukaira no muchi kwa baibi abuso abaibi abu mwababona tukanda tukakola search tukanywa nyama ire nyumba statu mwe bakorara kutokoboli bagaswa kwimuki imyoro batatu kuturwani akaigo mugambi agacha tugatila guchimatongo ni nyameyu kutoika matongo tukalike statement tukaira na guchaka kera tuikire kali tukolia kabere yane ngere na guchimatongo kufuatilia naende kesi bagante indusi ibintu geta photocopy ngalusinga kora korugabu nkaira na guchaka nande following day ngagenda
baganta imba 2000 ngaba 2000 baganta ibono genda inuka ikuli gitura baby ko bango biri igoncha ndegete gento tutaite motokonye nyamoko tokonye gakyo serikali yeito tokonye motokonye raba ibari ryagwara ntori go tugakere no itoke ndiri go to arabe babera abangi nonyenje oyo ibengo tabana baye na ibengo ko mwatata kangonere oyo yabana baye bebete tsingoko bagatukanyenya nantene ndogete tsingoko naende ngotane nera onyamaru ende monsaberani tengole biasere binga akini abo ibi mosiri patige oyo she's my wife ndio tukwatira ketenere dare kwanza morogo bana motebeti ngaki tutale gwaka kira plani bi nyasatu anjiri totika magwa kwarara nyomba utaikuna kwegosa kwarara mambe bwakya kwaje ole kwende ko kwaje rwande no lugura mutumba ono uchikwe gali kuruma ngaya basikari yabo uchikwe gali kuruma abasikari yabo. So tulikuwa tunaomba hivi ikiwezekana area MP Joyce Nyamoko tunakupenda hapa ni kwako nyumbani. Mambo ya insecurity yamekuwa ya hali ya juu sana. Tungeomba kwamba maaskari wa Matongo wote wapewe transfer immediate. Omwe mukoro we wodi ya Woikera imeye bunge ya North Mugrange County ya Nyamira kuri mwaka w'ekiribubere 13 nabo yigo mwaka w'ekiribubere 2022 umusike kale na tuya nigesokire na kubolia abaikera baramukia maiso iguru y'abarayi bagochora ana mono asikirwo kyo bwa MC kakwana imeyorwaki nigo musubati atuya tebiro barayi wabasacha mbraba buya asamukire mo MC Joel Lombogi asogotaikirania amagendero hayo atigerete nchera jasa marita ngoroka na tuya from MC Bukira ward banda etino mongina tigatora ae kichana akai gatora getema na kikira ende bwango kereta magenderero lakini na kumire karona ende bairanire gocha kondigi no mongina ya mama ira no tokonye ebintu bya chireroche igona bonda etende bya bana inchi bane be wodi buna mwandigiri ga mwandebiri ngende kwa mure bintu buna mwamba getatu omogwetera sichipara chiri na roseti abondo che abantu bana na chipara chiri na tumete chionsi pija chire chinsana chiagaira makori abonda etemba tebie na diria karo chikura chia igete chia 2022 amwandete na mama kora atigare kichane kyo giasinyirwe gasi kabisa na bonda etemba taino borai bwa bangina no borai bole bwa mana sana ase kenyoro ekiara mama eteno mongena tana kwebana no mwana oyo kare isiko komotigarire no anendagera igo no inche kana akorire gasibokeire moise korigereria chisa brocation chiane chyo sipikor Matongo gekonge na nyekenimo nabona atemete guparansia egere kero monto aikera amagenderera ali arasende chipara chiri na igorete chionsi pi no chiraire buna na chigorete ogoche ensema ye chinyagetari njire na rosetie buna ya mekoro kubobarachera ali esa brocation ya Nyamonge igera ire paka na kumine bintu bya ibiru chidirisa chiatago irwe mirango yatago irwe igo tere igoru paka bono amone nyagetari ekoro kunyaobe nyagetari ekoro kemunjugu teri gokora gasi boronge nyagetari ekoro kukioge paka bitande bya ruseti bo bikairu na ende chi nyagetari chinde isiko ye wodi ebinare tatonje bya komanya. Abatani ba Kenya Union of Domestic Hotels Education Institutions Hospital and Allied Workers kutheha nigo babulire serikali gutinyo bulindi bwa bana ase chiskuru aya magayo mu basokano b'umuriro kweniki wa siskuru y'abanyaruka ya utumishi na kuirera abanyaruka 15 noyomo gusiria ubugima okwana umunyakirgo okutheha orosagi rwakisi Thomas Mireri nigabulie chiskuru cheime kumulikwa gose nchikiranetie amagani aliaganire oigo nigabulie serikali kobeke ni benseme yerabeke goikirania emeroberio unakulika bali babwate obumanyi bukulinda abana. You realize that there are no even matrons in the schools and the doors are locked at night, whereby our young students are left at the mercy of God. But as a nation, as a government, we cannot
sit down and wait for such strategies that has been since memorial in history from Pumbururu, Kianguri, and many schools that I cannot mention, whereby we have raised young Kenyans who could have been role models in our society. And to that effect, I asked the Minister of Education, CS, our brother Ogamba, to ensure that all measures have been implemented. Otherwise, we'll not sit back to see him just interventions, not doing his work. They don't want to employ matrons because of decapitation and failing to employ them in accordance with the provisions of the law. So they just like try to boot some boarding schools without considering such factors. So we must have the safety measures before we try to elevate some boarding schools without the measures. So let the government also send money to schools so that the employment in schools is consistent. I believe that he should instruct all the board of management in all schools to sit down and make sure that effective from today, they have all been called to their relevant schools to ensure that the safety measures of our students is been brought to where it belongs. Otherwise, those schools that have the substandard measures to be closed and be converted to day schools. Abamenyi bekinyoro kiorwaki Mwamonyangi na Nyakenino imeye wodi ya Okeira ase bunge ya North Mugrango imeye kaunti ya Nyamira nigo bamenyete no bobo bonge ase bikole byobo ibibwichiwa chistima byamentekanire egento abamenyi bare ase gesonte kenene nigo yabire gase nkongo asoko gende tinga kobeke simyo mulero asensemo ya Kenya Power imeye kaunti ya Nyamira etarayirania estimeyo nigo bambuli mujumbe o North Mugrango Josh Nyamoko kubakonya bairanirwe estima ekerobo igo barege kuri getindi asaba ibe bechiwaya chistimecho maleta ana yankoro ko Henry Mbotela urwe kenyoro kyorwak Okeira ward ekenyore keke bwato bakongu utagetogo konyo konene okonya otangani nkolinga estima gaga to koiberwa twabere to koibere kiwaya mono kiwaya ki hat kyanze to koiberwa do jikoboka mantonya la stima teyo murabono ki wiki ale nenusu kiwaya ki ibetwe twanya bakonyo ande makoya nda polisi ngabeka opioro itonorwaki akine ngurumwa ekenyoroge kurukumwa Munyangi ntege tangani tetu kwanire kuri stima stima ya berobo kong sana stima korumbiaru almost 30 years twanya kora stima twabere tokoba ko promise kwa na wanasiasa asama tukamange na mpato bekire stima banya utobekire stima twabere tu ku apply stima mara osenkane stima yintu banya konyoro toma eti okora ntuntoria ese constituency ya North Mugrango ose tuakire tumufunge ojo Nyamoko chukura inkuru ese kenyoro kya Munyangi Samalia tangoro ku Florence Nyakerali Nyaonga njebone kenyoro kiane emiaka yaelire korumicha igana na korora stima bono njengo saba noena abana basinyire gosoma igongo saba mwezi migu Nyamoko atokonye stima elinda abana barorere basome ya ogonyo seitogere kenyoro kya Munyangi ngombonyi stima ntogwa titi noena abana bari konyara basoma nyabane simito ko chache kyara ntogwa stima twale go saba mo simwa chao Nyamoko atakonye atoretere stima ntwa iberu na ntege sima juice wana tokonywa macha mabe ayako etansa buro jama Nyamoko kora ncho atakonye na ndi tiga motokonye barasa kamuranje osene sibyo boibyobo ento tanyare stima ya ento nyorubura ko eraga igando chine gesunte gyachakire goto gocha kanne ase kenyoro ke gato to sobwa Betwell magoba nchino mwalimu na mwaso mkisukuru
chira around yaiga one of my observation nari gutuma gutya serikali mwaso administrative amana discipline ararete agere to twari mechande yo gubya sekenyoro imora wena intuna bari muntu gwati powers yo kuru discipline abana baino niko kimoreka kuna bayibori tema sana kubunsa abana baino ntabitingia na serikali ndio eso ime wotera kubeka chibarasa barangira bayibori amo bakwane runa kibakarira abana babuguruka. Umurai wense Dr. William Ruto nigago keiro barayo biyaime kaunti ya Samburu asogo kine birengo byobocheno nabokiania ibirengo byo gukwa kwa bana nabasubati chinga kicho koibora kaukwana niga nikyo bwaterana no mu waziri Aden Duale kolenta abarobya iliyogosira abasubati kogongya. And I want to congratulate the governor of Samburu for pulling up his socks and the MCS of Samburu for the progress we are seeing in the delivery of health. Samburu has been among the 20 counties in Kenya where we still have very high mortality rates of women, our mothers, and also children at childbirth. But I must say, I am very happy with the progress that is being made. And I want to ask the people of Samburu, no mother should die. Hatutaki tena mama afe wakati ameenda kupata mtoto. Ama watoto wetu wapotee kwa sababu hatuna vifaa ya kutosha. Huyu waziri Aden Duale tumekubaliana na yeye ataajiri high level staff ambao watakuja hapa Samburu kusaidia watu wa Samburu hasa katika mambo ya kuzalisha watoto wetu. Tumekubaliana pia na nilitangaza juzi ya kwamba we're going to hire additional nurses and midwives. We cannot as a country continue to lose our mothers and newborns. You know, the numbers that are shared globally, that Kenya all these years has been at the same level as Afghanistan. Just imagine. You know, that we have to change. And I am committed, and Governor, my good friend Lati, I'm going to work with you. I'm going to work with all the leaders in this county, including our MCAs, to make sure that we reverse, and every mother must have safe delivery, and every child must be given a chance to live. Muteri we bandi ya Kirwanda Junior Charles Nyagoka nigaenikire buna na ligete umusiki na inde taratiga kubuya musiki no nyembeo yaberige kuuterera na kugusabuna oringire ebisero na kuinuka korwa aso muziki. Muteri yo kirenguma asicingero cyaye cya benga icyo kirengete kumulikira mono ebinyoro byo itotomenyete nigamanyirigeta senigenso kobuna na singencha koira cinga kinyinge okoro butati bwae umanya gusokya engero na kikiagerire ataraigwekana akorwa oguchika kwae nigakuburia serikali echi county igore chiskuru cha maigelio yechingero ilikogendelia ebiegwa byomusiki mulikito Vincent Munda nigatwaliganirio robotiorwe egwoko babanga kebunde rangi ayabasani bane bagate magonkanie amabera na rujenga yabeire kararesi nonyane bitago byaye konya byaerire yani umwana siasa kagoja iyo konyora ari nsepi agoicha insepi paka na bamo wikaransanere nonye nubunyansi igoro lakini buna konyora kerugoiga obisi yayo kongonta igote bingande bisi ochoche ngora kaiboire ime yabo nyakoni Kirwanda Charles Nyagokotiso na somete skulu yo boroso ya Nyagokiani agasomeria yetono ime yabo mwagamo amonelia ya getangwa nyuma taraso secondary ya gekendo chinga kiecho oboremerwe bitoki obuboirete melinga sobo bukamure ndoto yakobo moralie giata ekendo secondary karo twasoma ngaka form 3 nona atigirete skulu asengenjo ye chibesa chiaborete nona aruete ngagenda Nairobi kurigie gasi naro Nairobi naro bugima boga konga aliase mukonga
egasi nkariye Nairobi engimanga chandeka ayana aroche ndugu yangu na mang'ana amakong obororo mbori goitae egakio moiri agantuguta enjara kamba kongita manene nkoriegiteri pas ngaira naka aiga ikamwebetereria akoro buremi eria gendererie chingakibo igasoetwa boteri bwekwaya nenda akabomoro kigwisemo Kenya gusira choni arisio sababu aso mwaka bweri bweyamo chimikianda 92 omwaka oyomo mutu yokorara kwa arisio sababu agasokio gotera kwayo gotang'ani inse ye bandi ya Kironda Junior ekero bono tata mokarisia chigosira amang'ane chingero chikang'usa nkanyora singinjiri ya manyinga nkarwa mashabiki atigaire kabwate birengererie bingenga itora nyoro omonto gototereria bunarisi bakaba bakoburia amaswali ya mange sana ngarwa ngaya ateko babuya ono mocho sababu na nje no mocho koro sababu inteke tata mokare gokora ninke manyete ngaraba no tigansoe ndosio gotera omusiki bono njete gocha vero open ekerari cia sirire na mashabiki buna aburire naki nabo mwatige pendi konye yare gotosemia bono yasira bosaigo amatera yabugeti ayuale no bosemio bonge niga mashabiki amuitonire na gotaka komanya buna ningi kya mobera egento boiga goteba uarekire asa marieta anenkoro kwa Nicolas Onunda Charles Nyagokoti isanchia ichi nyinge niko chibwata bosemio bonge nabo chikonya chiko inikale nyano monto oyo ubwate none birengererie bibe onya birengererie achirange bomoreta ngasi niniga buna bonega bande kuna kuburtona kaibana yagoka chetera amang'ana omusiki kari rero gwikaransa osokio gotera mambi oikoga ata information yaani goiko korobotati wa mang'ana buno korosi kintu kia bwango tate komnyoke studio na boke koera bwango omusiki notakeire oikaranse oyorengererie ekiga nara igure abanke mokobori nganya gwokatayo abande batebanya gwokatike to musiki lakini nditinda ati go musiki omusiki ekenege ento kirekia manyinga ase bono iga meroberi ne menge tobwate amasoe sintogenderete na ndi bwango iga ngagetengana bo muranyore chingero chinyia echo chireriko kabisa egere chisemia abantu baito na ndi omusiki no yokoreta abantu baito buno mugusi amo niga goteba kobugia chingero goikaba ikire volume 15 neseto niga kogocha nebitange binge korendetara kwa moyo gwetera buna chingere chine chiangerire gendereirie ekaro gwa kode kintu kiaberekia na bukurwa ni gujiseki chinyinge sana chiseki nchiabete nkanyora matemu amange paka nonya ne bintu binde bikanyora ntate kubwatungana na kinga gwaterire chi copyright binde tokanda paka kotini chi copyright tikajaga kuligi gwa ya seta yon bugeti copyright ya muntu ekige kango moyo ekero kiango moyo nga ankorwa ni gwa singe njoye gasi ekamento moyo mono ngateba ngabone nere gasi ngokora so igo kende gionsi okore kero konyoro kurwa ni gwise kinekia ekinekio bwenda okora bako moiso oyetero musiki oyo twamanya ni na basani abange bankonyire fikosi abana bane ngonda bali skuru mbuya menyete tindi njara musiki oyo ogerire twabeira abantu gwetera buna amatera nenchera ya moyo gosegeta bomenyo buya nere buya chiserikali chiege chiene kibuna amaegerio ye chingero nali na intwe usiyengima antobwati music academy esukuru ekuegeria igoro yo musiki buna chi county cha chire mbata itikoranga omusiki negento kia maana sana nonya nabana siasa tuikora banintu bagotumekana na kinte tondo serio gotera ngoja kujire campaign ochakere president bakoma MCA esukuru borio kuegeria mang'ana music mbata itiko yinyora so ikona bana ari gotebanga ase county yetu especially Nyamira na Kisii ndotakeire gutwara esukuru ekuegeria music ekiagera buna bono muruji CBC ajirera ngwara abana bakogorerwa bakibita baire skuru lakini skuru chinyene chiri kando jigosome amang'ana music yoka akuna kagendete kwene kiabuna no ari kioriri kyo musiki nigabekire tene ningencho yogotera kwaye kwebunda igoro ya mang'ana musiki ona ateranga ebunda ne ebunda ina minetie nga amang'ana aya tugoja twakora siasa nabo tukochoro murai wakagire ngabono na chago konya buguri misigeri mwabwata obegende tofauti obakarales mwaka getenga mwanyorire bundira buguri musigo mwaira na kurera okotera nkoro nkagirite na kureriko uji gosoka bwango iga nterete nga abantu batebire nga na tigiro musiki na beiro morisia
obo nabwo bosemia bwe bandi ya Kironda Junior kurasenya gwoka gochase jamii ya Mwamogusi. Uchumbe ndabatebye nga asa matera atukubukia uko yategerera takotegerera itimu yokotenge byonsi ne byano twateba entertainment neganirie lakini rusinga kangana kamo gakokonyaye ekero gakonyire gakonye ni family yao neke ne gitabo twarikire gwetro gotera gutaigusira na korugo bwenda gogosomia na indi urusi kangana kamo karakonya sobugi mu botomenyete na kiekora ngora nga finishing point nero yengejo na giokora korwense despite ati waete ira mangana mange ekiagara omochi emeji tomenyete ogokora ngoringa note ukatoka iyo abantu babatenga omochi no yonyarebe muntu tayo iboire oragereiria kwaro mutaka nindi togwanjo tuamenya no butaka obwo nende kwa bwanjirana nende kwa kumutaka negasi eri yo musiki abange buna mumayete osabange buna mwara igure nero ngendrete tindatiga musiki kobasemia kobamanya amano kobatengia ekiombe kiobomo gwechinse gose UNESCO nigo kegoteba gwetera chingero eliogiri abantu nigo likoigwekana nabo igo chingero nenjere ya moyo kolete binyoro amo nche ngorkwa Vincent Monda. Manchu muria gwikiraga abo no tugwikira omweli obo kumulikira mangana mayaso botko bwarero tumirane litukolia ankyo hastorabe tugusanga mange nchenkor kwa Kerubo Frida niko tobwatanere Barnabas Ndari na boigo Joshua Nyauma sokene kibna chibichane lyogira gwikira sole a century ya bene enda gutwara uburigiryo buyemeta seni gensoko boiga na buburuso bomogusi. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemerobuli itu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso womogusi etarikemo y'umutinyo yo gatanu narimo bo mwaka bw'ikiri bibere n'emirongo ibiri n'itanu nomo kibara cyonse amaisonsi nebirengere byonse by'abakenya nigo birukiye county ya Wajir asomo yigomo nekima bogucengera Madaraka litugo Kenya yachage tugwetenera muri nonyo libaga lya bene kubwa cyombo yigoyo ya masayemo weteregete seni kyawusike Yensoko TV mwemanya setwarure asetore na setorochi bunense. Happy Madaraka Day. Kijiji wakagoroka wakamua sasa kitakachozaliwa tutanyonyesha.
Right. Watire na nchekera litukolie wiki gochakira chinsa yenye chia butuko ukorentera chisenema Muliro. Fei kukumbuka hiyo story, akaona kuliko apige mwanajeshi mwenzake risasi, walishambulia miti akinani walipiga miti risasi. Onye toikiraniritie tobana michandende na boigo amairorio kira wikendi chinsa chia mugaso. Unaenda wapi? Cheki kurushiwa mawe hapa kiteknoloji, cheki ndio hiyo mawe inakuja we. Shalala. Alafu kuzungurutushwa sasa hapa kimasomo. Jibambe na Ensoko TV, kwani erada ni ya DJ Fish. Wewe magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662